ndo mwambiani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hama de namna mdjuwao, karidjaparwa pvanu ha ndrongoo zindji, tsotsi ndo tsokaya riparwa pvanu ni wanazidjana walawa harumwa mdji mtukufu wa Dembeni, wanazidjana wadjulwao ha dzina lambwao Association Mère, waripara pvanu leo ili ridje rishiye ze fikira zahao, wadje warambiye e Mère shinu hindri, e Mère woyi hadjadje, e woyi hazalwa dahupvi, e woyi za habari hindri yazalihaniha, e woyi hazalwa ha makswada hindri. Hayizo, ngamina ubavuni mwami wanama ikao warenge miadi wahime pvanu leo ili watekeleze maelezo zaidi yadjo uruhusu hayina mdru ikao hapvuwa ze ngayo nyitukufu zahahe, hawaswili pvanu, yashinde yarambuwe, yaelewe, yadjuwe ye Mère shinu hindri, ye Mère woyi mwendo dahu, ye Mère woyi mwandzo hindri. Hayizo kwezi, raha nidjapara ye mwanama udjoka udja yandise ze habari zinu, ngamdjo himia mbapvi ntiti, nitafsiri mbapvi ntiti yele kalima Mère. Le kalima Mère, hama de namna rilishiyao, ngilo na tafsiri zindji, sha ngilo na ye tafsiri si wanazidjana ramhimiliani pvanu ratamani. Le kalima Mère likantsi ha MER, rambao Mouvement d'entraide pour la réussite. Ha luha ya shikomori ngaridjo amba linu kungumanyo la msaidilano ili rihundre ushindzi. Unu ndo ushindzi waho mdji mtukufu wa Dembeni kwezi. Hayizo ntsu kamili, ngamdjo para ye mwanama Amirdine Hila, yadje pvanu, yadje yatekeleze kalimati shukra, au rambe yapveshele marahaba ye makungumanyo, au rambe ze association, wadjau nane mashama ikao yakaya harumwa mdji wa Dembeni, ikao watsongesa leo omdji unu ngoparwao Dembeni, warientsiza ze plasi zinu ili ridunge yapvo wakaziza. Izo, Amir kwezi, ngodjo tekeleza ze fikira zaho kwezi. Djitukufu ratsanganyiha pvanu. Ngamsoni heze kosa za wandru wa pepvoni, nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wo munasaba wa humbulwa kirasmi wahe le shama la MER, rirenge shwabaha shinu, ridje ridjane ze kosa zidjo udungana ne ze marahaba zahatru, hosoni mwa yala mashama pvoko nde yakaya kabla yahatru. Ye mashama pvoko yapvira kabla yahatru, yakaya zingara hazi mpandwa mwana, hosoni mwa ye mwana Mdembeni, hosoni mwa ye maendeleo yahe mwana Mdebeni, haswatan harumwa wo ulezi, nana utamaduni, watsina ura udingoni wo msomo. Yapvo nge kwezi, wananyasi pvokao ndo wapvira kabla yahatru, wafanya ndrongoo yakaubidi wapveshelwa marahaba, iyo nde mana wo usiku wa leo inu, narenga ye furswa inu, nidje nikentsi pvanu hosoni mwanyu, nidjane zila ntosa, neze marahaba, hosoni mwa wananyasi wao. Yapvo nge kwezi watukufu, ha utsaha ntsike mle be wakati kotsuruhusu, ngamdjo andisa ho djana ze marahaba zahangu, hosoni mwa yele shama la UCD. Shama pvo ikao, ngaridjuwao uka lika ushuhulihaniha harumwa ye mwana Mdebeni, harumwa wo msomo wahe mwana Mdebeni, harumwa ye maendeleo yaho wana wa Dembeni. À partir yahe le shama la UCD linu, pvwadja pvwazalihaniha ele shama la Hana Wali. Pvoko le shama la Hana Wali linu lidja lirenge opvahanu wananya wa UCD waka wakaza. Mengoni mwe mavuna rahundra harumwa le shama la Hana Wali linu, ndo ukana pvwabuliha bibliothèque, pvoko ika udjihundra harumwa le djumba lahe mudiri mzamani wahe école primaire. Kartsudiwaza wadjau ye twamaya, twamaya pvoko hama de namna ele dzina lizambao, yinu de espoir yaho mdji. Ye twamaya inu ika uvirilia haswatan harumwa wo msomo, nana yeze hazi mbali na mbali zahe mwana Mdembeni. Yapvo nge yo wadjibu ridjane ze ntosa zahatru neze marahaba hosoni mwa ye mashama yao. Pvwatsina udiwaza wadjau, ye mashama pvoko yaka ushuhulihaniha no upande wahe sport. Ha mwando ngamdjo pveshela marahaba ye Joko, Joko pvoko ika uhuntsanya ye mazababi wahe Mbadjini ya Djwalotseya, pvoko ye siège yahao ika udjihundra hunu mdjini Dembeni. Harumwa upande wahe sport wadjau, ngaridjo hundra ye CSBO, yaani Comité Sportif de Mbadjini Ouest, pvoko iyo wadjau ika ushuhulihaniha ne sport. Kartsura dingoni wadjau ye USD. USD pvokao ngaridjuwao sontsi pia ukana iyo nde équipe ya hunu mdjini. Équipe pvoko wo usiku wa leo inu, alhamdulillah, wadjana ushindzi, waheza ye sheo shaho mdji wa Dembeni, ha ushinda ha magoli 2 kwa hata ye Union Sportive ya Zilimadjuu. Wadjau, ngarudjo shukuria ye mashama yaho watata hatru, wanashe wahatru, na nde mashama yahe Nur ne Djuwa, nana ye Sita, mashama pvoko harumwa ye maendeleo yaho mdji, ngwadjanao misaada pvoko, yo misaada mpandwa mwana, yapvo nge kwezi, pvwatsina udiwaza ye Zumrati, yao mashama pvoko, yeze djitihadi pvoko ndo wazifanyao, lazima hu ridje pvanu usiku wa leo inu, ridje rizishukurie, riwapveshelee marahaba. Pvwatsina kana tsitimizi ye discours yahangu, hau pvwatsina kana tsitimizi ula mbeshelo marahaba wahangu, ngamdjo vunguwa mbapvi yele shama la CAP. CAP pvo ikao yinu ika idjibaze harumwa ye action d'action pour le progrès. Shama pvoko zikana faliki ya ukana waka utsaha wende ze mbio wafanye msiri mdzima wa djumwa hunu mdjini. Ama hu izo mwanadamu yandzao, tsi ndizo Mwenyezi Mungu yandzao. Yeze projet pvoko nde zaka zabaliwa no wananyasi wahe CAP, kazidjashinda za réaliséha, sha imma hu wakana fikira ndjema, imma hu wakana ndrongoo ndjema wazitra ndziani, yo aula, ho udja pvanu usiku wa leo, ridje riwapveshele marahaba, ha zila fikira ndizo waka wazitra ndziani, baishe kazidjawahi za waswili. Kwezi watukufu, usiku wa leo inu karidjadja pvanu ridje rirendre hommage, sha ngasina mze wahatru pvoko, yeka ridjwandza rangaliye harumwa ye mashama pvoko nda ravumbwa pvanu, 99% yahayo hayatiliya muhono, 99% yahayo harumishiha, na nde mze wahatru Mohamed Hassan, udjulwa ile dzina la Papa Rafsa. Usiku wa leo inu karitsu mrendre hommage, ukana unu tsi ndo usiku raka ubidi rimrendre hommage. Sha bien sûr, ngaridjo ukana usiku mashuhuru, pvoko ngaridjo udja rimrendeze hommage pvoko bia zamstahiki, sha ika wadjibu ukao rimvumbuwe ha muhtaswar, holiho na zila hazi pvoko haka uzifanya harumwa ye mashama pvoko ngera vumbuwa pvanu. Yapvo nge kwezi watukufu, hautsaha ntsikemle, ngamdjo enda na ukaza yapvo, na umwambiani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji, mwanama Amir. Ngamfikiri hama usana uvirilia ndrondrondro ye mashama ikao yaenshi harumwa mdji mtukufu wa Debeni, ha maendeleo, ha mabeya, tsuka uyontsi. Haukaya, ika ndjadiwaza udhukuru utamaduni, udhukuru sport, udhukuru msomo, na zasaya, na zasaya. Haizo, karina udiwaza ze ndjema ikao ye mashama yawo yontsi pia wafanya, hata watsongeza leo riparwao Debeni. Nasi, apvasa inu, ngaridjo enda na umonesani yeze fikira, hau rambe ye muhimu ya ukaya leo ridjihentsi kungumanyo liparwa MEER. Ye mana le kungumanyo laparwa MEER hindri? Ye mana le kungumanyo laparwa MEER, tsi ndo tsoka Mouvement d'entraide pour la réussite bahi. Sha eka ramba mer, yo bahari. Nasi ngaridjuwa uka bahari, ambilwa hari mbani baharini, yapvo yena mayinu pia, yotsondjiao baharini. Donc, ye mashama yavugwa pvanu yontsi pia, ngapvo yadjibaze harumwa msomo, ngapvo yadjibaze harumwa sport, ngapvo yadjibaze harumwa unono, ngapvo yadjibaze harumwa zasaya, sha ye MEER, wanu wabalia ze ndrongoo pia. Yo nde mana wekao, kabla rane djanika ye mwanama Wadjihudini Ibrahim, yatekeleze mbapvi, yamonesheni mbapvi ye objectif ya ye mouvement MEER, yamoneseni wo mzaliano wa ye mouvement MEER, yamoneseni wadjau ne ze mbio ye mouvement MEER wayenda. Ngamdjo subuti nimwambieni ukaya, yo miadi si wanazidjana rilo usoni hunu rirengao, ya ukaya karina uparo ledjeza, ngaridjo urenga opvahanu ye mashama yavumbulwa pvanu yontsi pia, wakaziza, nasi ngaridjo ukomeya, haina upande wavumbulwa pvanu, reka msomo, reka sport, na zasaya, na zasaya. Nami ngamparo ye mwanama Wadjihudini Ibrahim, yanike mbapvi maelezo zaidi uhusiana ye mouvement MEER. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngamdjoenda na uprésenter ila association hama de namna zambisha. Ikao, avant tout, ngadjo wona kana ye association inu, linu shama ikao la hunu mdjini, ikao litrendelwa ni wanazidjana wa hunu mdjini. Ye makuswada yahayo, ndo ukana ni accompagner ola mwana mrengeni, wenda na ufuzu harumwa ye maesha yahayo. Harumwa ye conférence inu, ngadjo usana rieleze ha uradji ila association. Ha usana ridjibu masuala mane wenda harumwa matsanu. Ikao ngadjo wonesa ze détails pia ili ripvenuwe eze ndrongoo ikao zicomposer association. Handani ngadjo enda na udjuzisa association MEER, esi si wandru hindri association MEER. Ngadjo udja tsena ridjuzise Ye association MER, faliki hindri ikao ndo walo nazo. Yaani ngaridjo wonesa zila hadafu ikao ila association wadjo handza wende na uzi faliki. Baanda apvo, ngaridjo udja tsena rionese enamnadje ila shama lidjo ushinda lende hata lihundre emahutadjio yao. Ngaridjo udja tsena rionese enamnadje mndru yadjo ushinda yakaye mwanashama wahe association inu. Hamwiso, ngaridjo henda na uonesa zila hazi ikao zende na hufanyiwa ne association rangu ezama, rangu wakati la shama laka mouvement hata apvaha isa lo association ikao ngalidjihundrao na statut. Handani e association MER, linu shama la unyanya na msaidilano na wo mfuzu ula wahe e mwana Mlembeni. Ikao riwaswili pvanu leo, ngarambao ndrongoo zahe association inu, sha ngaridjo redjeya harumwa tarehi yaho omwaha wa 2017, ridjuwe ezadjiri yapvo hindri harumwa tarehi iyo, ikao iyo nde tarehi yakaotsongeza ridje rikentsi pvanu leo rambe eze ndrongoo zahe association inu. Harumwa ye tarehi iyo, e lycée public ya Mbadjini Ouest ikao ngedjihundrao mdjini Dembeni, yende na uhundra crise harumwa zila natija za wanazioni wahao, ikao rangu mwaha e lycée iyo yatrungwa hata dje ihundre date iyo, kwadjaparo hundra natija mbi hama nde zaho omwaha unu. Ikao harumwa omwaha uwo, harumwa ye série scientifique ikao ndo djulihaniha he TD, baanda uprésenter wanazioni watsuka washashi, sha harumwa wanazioni wao pia, wanazioni waili ndo washinda wahundra ula mtihani omwaha uwo. Ikao harumwa wanazioni wao, mdzima harumwao nde aka mhuu mdjini, sha mdzima harumwao aka mdjeni. Ikao ye hadisi iyo yende na utaabisha wanazidjana wa hunu mdjini, ikao wakentsi na ufikiri shawiri enamnadje ze ndrongoo zinu zidjo henda na ushandje. Résultat hama nda zinu zisiredjeyi harumwa ze générations futures ikao nde zidjao. Baanda yapvo, wende na hwendelea conférence harumwa e lycée, ikao e conférence iyo, ikao henda wende watwalie ndawo na wala wanazioni ikao wadjihundrao harumwa établissement, wadjuwe le shawiri, wadjuwe ze taratibu za ufanya hata résultat hama nda izo zi améliorer. Baanda yapvo, wanazioni ikao ndo wandra wa participer harumwa association iyo, harumwa conférence iyo, wende na uonesa ukana wadjibiwa hakika, mana waonesa ukana hadisi hama ndiyo, kwadjaparo iona, kwadjaparo iona rangu mwaha e lycée yakantsi. Waona mazuki wao na wadjomba hao, wende wawadjulie shawiri enamna wadjoshinda wafuzu emaha idjao. Waombea tsena ukana wadjohandza zitsike za yapvo bahi, sha zila ndrongoo zendelee hata wakaye natija zazo. Wala wana fikira ya umonter mouvement, ikao e mouvement iyo, ikao hambwa Mouvement d'entraide pour la réussite, s'entraider pour la réussite. Ikao watsorenge unwani yahe conférence wa monter mouvement. Ikao e mouvement iyo ikana objectif, ikana faliki hindri, ndo accompagner wanazioni ikao wadjihundrao harumwa e lycée iyo, harumwa cours de soutien na moral, hata washinde wafuzu harumwa eze natija za omwaha wadunga. Baanda yapvo ila fikira ila indjia ndziani, ze ndrongoo zila zindjia ndziani, hata omwisoni mwa mwaha, ila mouvement wadoka wawedjangalia wahundru ukana ila TD ikao wadjihundru na uprésenter mnashioni mdzima, sha ihundriha omwaha wadunga, mnashioni mdzima nde yatsohundra. Sha harumwa wo pia, wende na uhundra ula mtihani Yapvo riono ukana ila mouvement ngendao no waswili zila faliki zahao. Na nahondjeza tsena, ila mouvement tsena, yende na utowa mention bien, ho mwaha uwo, harumwa établissement. Badi yapvo, wadjangalia wamba ukana, madama zila ndrongoo ngizo na mavuna yalo mema, apvo lazima ze ndrongoo zendelee. Ila mouvement icontinuer ze jitihadi za usaidia wanazioni, hata omwaha wa 2020, ila lycée public ya Dembeni, ika nde établissement public ikao harumwa masiwa yahatru randzi Ndzuwani, hudja Mwali na Ngazidja, nde établissement public yashinda yatowa mention très bien, ikao idungwa ne école privée Abdul Hamid, ikao iyo réaction yabidi iremewa koti, mana ngarona ukana ila initiative yahe mouvement yende na ukamilishiha. Badi yapvo, ila mouvement, waono ukana mavuna ngayo mendji. Wende na udjuzisa tsi kheri ukana ila shama lika shama djema, shama rehantsi mshindzi, rireconnaissewa harumwa daula. Badi yapvo, wende na utwalilwa fikira, sharia shandziwa, shende shidéposewa au ministère de l'Intérieur. Tsi hale ila shama liparwa, wainkiwa ila récépissé, ikao ibale numéro 21-004/Midati, ikao récépissé iyo idélivrewa o etarehi 9 ya omwezi wa janvier omwaha 2021. Badi yapvo, radjuwa ukana ila association ikubaliwa ne daula, yapvo madama ngapvo ze faliki mshindzi ikao zonisiwa ukana ila association wadjohandza waziwaswili. Badi ya izo, harumwa ze faliki mshindzi izo, ila association waonesa ukana wadjohandza, madama inu association yadjibaze harumwa eze umwendeleo usoni wa mdji wa Dembeni, waonesa ukana mongoni mwa ze faliki mshindzi za wahao, wadjohandza omsomo wa Dembeni uke mongoni mwa msomo ikao nde ipepeyao harumwa masiwa. Wadjohandza wala wanazioni walo mdjini Dembeni wake nde ma élite wahe emasiwa ya Komori. Wadjohandza ula mdji wa Dembeni ikao uke mdji wa référence harumwa msomo, hayini wandru wadoro harumwa mabavu mwandrwadjina, wadje harumwa mdji wa Dembeni, wadje warenge msomo. Ketsionesa ukana msomo wa likoli bahi, sha itsanganya na msomo wa likoli na emavaya shio. Mongoni mwa ze faliki zahao tsena, waonesa ukana Dembeni unu mdji ikao wa uhususia, unu mdji wa utamaduni, unu mdji wa tarehi. Ngaridjuwao ukana sisi wakati raka watiti, rika hunu rona wandru we wakati date la le 24 mai, ro udjusiwa, ro hambwa ukana namdje rifete milalango. Na pvala rika watiti karitsudjuwa unu mlalango wa hindri. Sha pvala ila nde tarehi ya Dembeni ikao ikana uhususia wahatru, rika udo fete. Ikao etarehi iyo, rika udo ifete le 21 mai, etarehi yayo le 21 mai. Ngaridjuwao ndo tsena ukana Dembeni pvwako association culturelle zatsoka ntsashi, ikao zandra zirépartissé harumwa emiraya mbali na mbali. Ngaridjuwao ukana wa Magudju wakana omdjendje wahao, ikao ukaendelea neze activités za kiutamaduni na ula umwendeleo usoni. Opareni nde lilo, Orehemani wakana mkarafu, Bangweni la Mrowatru wakana Mades, ho Mrombwani wakana mkumo wahao. Zi association izo apvaha ero zambwao zifu, zilala mbadjeo. Na iyo tsi haki. Kedjabidi mdji hama Dembeni ike mdji ikao kotsina utamaduni. Mdji bani ya Dembeni tsi ndo mdji wambwa ukana ndrongoo zitoka hale sha kapvadja hundrwa wandru warenga ze relève zahao. Mongoni mwa ze faliki mshindzi za eshama, waonesa ukana ze ndrongoo izo lazima ziredjee hunu mdjini Dembeni. Mongoni mwa ze faliki mshindzi zahao tsena, waonesa daula mkoa wa Mwidja, no unyanya, na uwana, neze nyimani. Ikao ngedjokirika neze nyimani za mwanadamu na mwanadamu, hau nyimani za malaho na malaho, hau nyimani za miraya na miraya, hwenda nyumani za midji na midji. Ele shama waonesao kana twabia hama nda izo lazima zike mongoni mwa ze initiative zahao wawane nizo. Mongoni mwa ze pvali kimshindzi zahao tsena za ele shama, rionesa ukana lazima riwane no ujinga. Ujinga ikao harumwa e dunia kamili worengao nvu, hasibabu ya twabia mbi zidjiri zindji. Ngaridjuao ukana hayina wakati ujinga urengao nvu, yapvo msomo ngulalao hambadjeni, yapvo malezi ngalalao hambadjeni. Ele shama lionesa ukana lazima ukana rimtrelia fikira za msomo, yapvo ibidi rikaze na uwana no ujinga tsena. Ngapvo ye faliki ya mwiso nana dahinu, ye assistance sociale. Ye shama lionesa ukana ibidi rido saidiana, ibidi rido djuliana hali, ye mhuu ne mtiti, ye ulo mwade ne mnunu, ye tajiri ne masikini, lazima rike harumwa upvamoja, rido saidiana mutuellement. Baanda yapvo, ye namnadje ridjo ufanya hata ezi anzima izo riziwaswili? Le shama lendelea wonesa ukana ika ngarandzao riwaswili harumwa ezi anzima izo, lazimu rikentsi ha zikao. Ibidi rikentsi ha zikao, ikao ezikao izo ngazidjo balia domaine zitsotsha shikao, eze domaine ikao ziprésenter hunu harumwa zila faliki zahao. Ikao ezikao izo ngazidjo ka ntsini mwa uvirilizi wahe bureau exécutif yahe association. Ikao e bureau exécutif iyo icomposé ha wandru shenda, ikao e sita harumwa wao ngwadjihundrao hunu masiwani, e wararu ngwadjihundrao harumwa ulemengu, wasaya ngwao Afrika, wasaya ngwao Ulayani. Harumwa e sita ikao ngwao masiwani, ngapvo e président wahe bureau, ikao Swadrudine Madi Mrudjae, ngapvo e secrétaire général wahatru, Ibrahim Mohamed Ben Ali, ngapvo e secrétaire général adjoint, Nadjib Yahaya, ngapvo ola trésorier wahatru, Selif Keita Youssouf, ngapvo tsena ola contrôleur financier wahatru, ikao wo Youssouf Hassan, ngapvo e porte-parole wahe le shama, ikao hadhwaminishiwa na ula matangazo ne organisation yahe shama, ikao Muslim Ben Youssouf Soulé. Iyo nde bureau exécutif ikao ngwadjihundrao pvanu, ikao rionesa ukana wo mamembres sita harumwa e bureau ikao ngwadjihundrao pvanu. Wadunga apvo, ngapvo e ma conseillers, wo hambwa ma conseillers, ma ahli mashawiri, ikao wo ufanya hazi ndawo naye e bureau exécutif. Harumwa wao ngapvo e mwananyasi Lia Shurti Saad Swalihi, ikao ngudjihundro harumwa entsi ya Ulaya. Ngapvo e mwananyasi mwanashe watru Abdourahmane Youssouf, ikao ngudjihundro iho Sénégal, harumwa misomo yahe. Ngapvo mwanamshe watru Salmata Bakar, ikao ngudjihundro iho Ulaya ya Farantsa, na harumwa misomo yahahe. Wao nde ma conseillers ikao wo ufanya hazi ndawo na e bureau. Ikao wakati rionesa ukana e bureau inu nde iko trancher zila hazi ikao zipangwa ne zikao. Ezikao izo zo urumwa ne emazefu wahe zikao, ngapvo emazefu ikao wo upanga ze hazi harumwa ezikao, wabalia wende harumwa e bureau exécutif, wende wa trancher. Harumwa ezikao izo, ngapvo shikao shabalia wo msomo, ne sport, no utamaduni, no ushababi. Ngapvo shikao sha ho umwendeleo usoni, ne ankiba, no ulanga. Ngapvo shikao sha ho unono. Ha mwiso ngapvo shikao shahe informatique, ne nouvelle technologie, ne information. Izo nde zikao ikao zicomposer ila e administration yahatru. Baanda yapvo, riono ukana izo zikao izo zishashi, izo hazi zilo zindji. Yo nde mana ukana ila shama lidjo hutadjia emazababi, surtout wa adhérer hakuu hakuu ili ridje ritsanganyihe harumwa zikao mbali na mbali izo, rifanye ze hazi ikao kasi ntsashi, mana hayina ikao yapvo wanyikiwa ze fikira zahao, wende wakentsi, wafikiri ze plan d'action wao tsoka wenda na uzendelea harumwa e maha mili yahe e mandat yahe bureau. E namnadje mndru adjofanya hata ake mwanashama? Eka mndru ngwandzo ake mwanashama, apvo lazima yadjuwe statut yahatru, yadjuwe ne règlement intérieur. Kasa ngudjuwa ze ndrongoo izo, azikubali. Yapvo, ngarimlindao na mtsango wa riali 500 ndo ushashi. Sha eka abala mendji, radjorenga, kama lazi. Na ushelezana ukana, ngapvo stand tsa ila ilo pvala, ikao, kahayina mndru ikao nge pvanu hadjohandza ya adhérer harumwa ye association hapvaha, ngudjo tsengelea mwananyasi pvala, yende ya adhérer. Baanda yapvo, ngatwenda na uonesa ikao zila hazi, ikao ye association wende na uzifanya. Harumwa ze hazi izo, ngapvo ye hazi yafanyiha ye tarehi ya 24 yaho mwezi wa octobre, omwaha wa 2020. Harumwa ye tarehi iyo, ye association wende na uorganiser, wende na ufanya mashuhuli, ikao waka utowa midai yaho wanazioni ikao ndo wahundra eze mitihani yahao ho mwaha wa 2020. Ikao mwaha uwo, ngaridjo utria mna parenthèse yapvo ronese ukana harumwa ze scientifique, omwaha uwo wanazioni wao pia wahundru 100%. Yapvo ika sababu wandru wakentsi wadjifikirie ukana lazima wanazioni wao wanikiwa mérite zahao, ili djotsongesa wala wadunga wahundre djitihadi ukana wadjohandza wake hama nda wala wananyao, ikao waono ukana wako utsagusiwa. Ngapvo ye hazi yafanyiha ye tarehi 28 ya mwezi wa mars, omwaha 2021, ikao ye association wende na inaugurer bibliothèque harumwa lycée public ya Dembeni, ikao yo udjulihaniha he le dzina ya lycée public, ye bibliothèque Docteur Abdou Ahmed. Iyo nde unwani yabalia bibliothèque ikao sha ila association wende waka uyi réhabiliter. Ikao ye association waka en partenariat ndawo na mouvement ya wana wa mdjini, ikao ngwadjihundrao iho Ulaya Farantsani, harumwa mdji wa Lyon, ikao association yo udjulwa he le dzina la RAV. Ngapvo ye hazi yafanyilwa ni association, ikao waka masque, ikao zipvehwa no wananyasi wa diaspora, waka utsaha ze masque izo zitrilwe harumwa malaho ya Dembeni kamili, hayina mwana Mdembeni yashinde yahundre masque yadjiprotéger ho uwade. Ye association iyo, ye association ya Hanawali, ikao ngwadjihundrao iho Ulaya Farantsani. Ye association MEER wafanya, warenge ma agent wahao, waprofite occasion iyo, wawaforme ye namnadje ridjoshinda rifanye recensement démographique harumwa mdji wa Dembeni, ikane ze données za wandru ikao walo wa Dembeni, ikane ze ménages pia zidjihundrao harumwa mdji wa Dembeni. Ye association iprofite occasion iyo, wa distribuer ze masques, rifanya ze recensement izo, wakati kata mpaka ndapvaha, ngasina ze données ikao zabalia ye recensement ya omdji wa Dembeni kamili, nana ngariparao hayina mndru ikao ngena hazi yadjohandza arumie ze données izo, udjodjuwa uritsengelea ze données izo, mdjuwa arumie ze base de données zahe association yahe mouvement MEER. Ngapvo hazi tsena ikao zo ufanyiliwa ni association. Madame arionesa ukana inu association ya unyanya na association ya utria amani, rikana mwananyasi ikao aka harumwa le shama, mwananyasi uwo akaumana nde na mze wahahe, e shama wende na undjia pvwari yapvo, madame e mwana aka harumwa e shama, waonesa ukana ze ndrongoo kazina mdjo uka namna iyo, wandjia pvwari, wende na weleza mbaba, Naoleze mwana, hata mpaka ndapvaha, amani iparihane usoni mwa embaba, na ula emwana, ikao uwo mwanashama wahe eshama. Rihana hazi zahatru kama kawaida, tsena rikozifanya, ikao haina mwanashama, ikao nge harimwa eshama, hahundrwa ni msafara, sisi rihana geste zatru rikofanya, rodjimobilize, rende, rimwono ola mwananyasi, rimlaha, rimsouhaite bonne chance. Hari tsena, ngaridjuao ukana eshama shinu shama ikao ngasina maambassadeur wendji, harimwa ze ntsi ikao wanazioni wa Komori woka ha windji. Ro obligé wala wa maambassadeur ikao wadjihundra harumwa ze ntsi izo, wende warenge ola mwananyasi, wamwaccompagné hata ye wende wamwinstallé, ikao e mwananyasi yadjihundre kana pvanu apvaha ze ndrongoo zahe sa zifanyiha harumwa ila ntsi ya kidjeni yakaohenda. Rihantsi tsena initiative ya ukana haina mwananyasi tsena ikao ngo pvondze, eka ngudjo ridjilazimisha ukana lazima rimfanyile accueil spécial yahatru, rimrenge, ili rimwintégré, ili harumwa zila hazi ikao izo ikao rozifanya, no ili yadjo urenga ila rythme, ikao eka sa waswili harumwa emasiwa yahatru. Ngapvo tsena zila hazi ikao rozifanya, hazi ikao rionesa kana linu shama ikao lo usaidiana, lo porteana assistance sociale, le shama lahatru, eka ngapvo mndru ikao yaharumwa udjundra harumwa wale ikao ngo mdziro, lila shama lo udjimobilize, rende rizuru ola mwade, rimnika ze soutien zahatru, rimwaccompagné harumwa ula wade wahe ula, ika reka ritoshinda riporte solution, no ili ola mwananyasi yatsodjiona kana pvala harantsiwa, sha yafikiri kana pvanu ngapvo wananya walo hunu mdjini, wafikirianao, wadjulianao hali, wadjohandza ndjema zihundre wananya. Ngapvo, harumwa ze hazi zahatru izo, razionesa, ikao zika zindji, izo tsi hazi ikao rozifanya sisi, ngapvo zila association ikao rofanya en partenariat nasi nao rofanya ze hazi izo. Hama nde association RAD, ikao randra rizionesa, kwa mwandoni ula. Ikao ngariparao, haina association ikao nge hunu mdjini, ikao ngedjihundrao pvondze, ngariparao, rike pvamwidja ikao rendelee ze projet pvamwidja, ili rauhenda ribasauwe ula mdji wahatru harumwa ze hazi mbali na mbali. Tampaka ndapvo, apvo ndo pvanu ndjohenda na ukaza utaliki, na upara ula mwanama Muslim, yadje yarenge zila micro zahe. Shukran. Ngamshukuriyo. Ngamshukuriyo mwanama wa Jordan. Ze ndrongoo wazitekeleza pvanu, ngamfikiri hama haina mdru ikao nge pvanu katsi rukuni, hashindi yaelewa ndro ze faliki ye mouvement MER wazipvauso. Hayizo, hama nde namna yazonesa, ye mouvement MER, yinu mouvement wadjihantsi ha msaidilano wa wakazi wa Demeni, ili maudu ridjuwe, rihime, rishukuriye, rambe ukana Dembeni ngiyo mengoni, au rambe Dembeni ndo mdji wekao ngo exemplaire, harumwa Mbadjini, nana harumwa Ngazidja, wadjau harumwa Komori. Hayizo kwezi, hama nde namna ye mwanama yazonesa, ye mouvement MER, yinu ikantsi ya mabakiya mendji. Ye mouvement MER, yinu mouvement ilo vaste. Hata mpaka ndayapvo ngamdjo sana nesheleze mbapvi, ye wananyasi mwahudhuriya pvanu, haukaya ngasina vingu la ukaya haina mndru ulo harumwa association, mpaka itsoka mndru yapvira likoli. Ngamparoni nyontsi piya, MER, inu ngiyo vaste, ngiyo illimité. Hayina mwanadamu tsoka uyontsi, udjihisi ne ze nvu, na ze fikira za maendeleo usoni, harumwa omdji wa Dembeni, ngarimbushiriyao mdjo mwema, harumwa le kungumanyo linu, ili ridje ritsanganye pvwadzima, ribasauwe omdji watru. Yapvo ntsupara mndru ya mrabaki bahi, wala ntsupara mndru ulo na licence, wala ntsupara mndru ulo likoli, ngamparo wa Dembeni. Halafu ngamsana nasheleze mbali. Nyi wanama mlo pvanu, mazuki wangu na wababa wangu, ya ukaya e définition ya mwana Mdembeni ya e mouvement MER, yo tsi nde définition ya mwana Mdembeni ya wakazi wa Dembeni. Ha ukaya e mouvement MER, wo wamba ukana, ye mwana Mdembeni, tsi nde yazalwa ni mbaba Mdembeni na mdzadze Mdembeni. Ye mwana Mdembeni, nde mwana ulo na fikira za uka Dembeni yende usoni. Hayizo kwezi, hayina mwana Mdembeni, yazalwa ni mbaba Mdembeni na mdzadze Mdembeni, yatsoutsaha yaone Dembeni ye dju, ye mouvement MER wao kwatsumwaza kaye Mdembeni. Sha hayina mwana itsoka uyontsi, bayi kwangwa Marekani, hadja, reka nge Dembeni, reka nge Marekani, sha eka ngushuhulio ha fikira, ha nvu, na na mali, ili omdji wa Dembeni wende usoni, ye mouvement MER, ngaridjo umrenga tsi ye mihono bahi, sha na ne mili. Hayizo ngariparao, hayina mndru ikao ngu amini ye combat ikao ridjitoleya, ngarendo rayiwane, yadje yarangariye, hama nde namna ye mwanama yazonesa pvanu. Ngapvo stand tsaila pvala, ye mwananyasi ola, ahantsiwa pvala ili yalahiki, hayina mndru ikao ngudjiviwa ne ze fikira zahe mouvement MER, ngena ye ruhusa ya udjitoleya, yadje yarangariye, riwane mwana inu pvwadzima, hata mpaka maudu rambe Dembeni nge ya dju. Hayizo, tsina ukamle, kabla radja para ye mwanama Ibrahim Ben Ali, ngamdjo sana nesheleze ze mbapvi, ha ukaya e mana namba ya mouvement MER, inu ngiyo vaste, yapvo nge bidi tsena ridjuwe ya ukana e mouvement MER ketsina mamembres Dembeni bahi. Ketsina mamembres walio Komori bahi. Sha ngiyo na mamembres harumwa ye dunia kamili. Ha uka ngasina wananyasi wadjihundrao hula Farantsani, ngapvo wadjihundrao en Afrique, ngapvo wadjihundrao en Europe, na ze ntsi zindrwadjina nazi. Ikao, wanu wananyasi wapvuwa harumwa omdji mtukufu wa Dembeni, bali wadjihundru ya uka ngwadjihundrao harumwa ze ntsi mbali na mbali, ha utsaha maesha, na na utsaha misomo. Hama nde namna Wadjudini yazonesa, ye bureau yikantsi ha mamembres shenda, no wararu wadjihundrao pvondze, na nde mwananyasi Abdurahman Yusuf, conseiller wa mwando, udjihundru iho Sénégal, na mwanamshe hatru udjulwa ha dzina la Salmata Ahamada, udjihundru iho Angers, ngamfikiri, France. Na na mwananyasi Lia Shurtu Sandi Abdou, udjihundru iho Marseille, au Lyon, uwo conseiller wa raru. Hayizo, ngaridjo sana rionese mbapvi, ha uka pvanu tsi nde mamembres de bureau bahi, sha ngapvo mamembres wendji wadjihundrao pvondze, ikao watamani wo usiku wa leo waripvesheya video ikao wakautekeleza fikira za ukaya wari encourager si wananyao rilo pvanu rendao ze mbio, wapare na hayina mndru itsoka uyontsi yadjiviwa ne initiative inu, yadje yarangariye ili ripvwe ngayo omdji watru wende usoni. Hata mpaka ndayapvo, Ngaridjo wonesa mbapvi yeze video za wananyasi wazidiffuser. Ewa. Ngasao samaha ukaya ngasina mna problème wa son. Sha ngamdjo sana, haina mndru yadjoheya pvanu, nitekeleze mbapvi makalima ikao ngudjo yamba, nivumbue nele dzina lahe. Mwananyasi woyi, yo udjulwa dzina la Abdurahman Yusuf, woyi nde conseiller wa mwando, udjihundru harumwa entsi ya Senegal, ha udunga ye misomo ya dju yahahe. Woyi mwananyasi ikao, ye udjitolea hakuu, ukaya, ngamdjo subuti nambe uka, mongoni mwa wandru, ma initiateur wahe mouvement MEER, eka tsi ndo utsorelea ye rais, tsidjwamba ye nde wa mwando, sha holiho rais nge pvanu, ngamdjwamba ye nde wa pvili. Ye wa pvili woyi, woyi mwananyasi udjulwa dzina la Lia Shurti Sandi Abdou, udjihundru iho Ulaya Farantsani, woyi nde conseiller wa pvili wahe bureau exécutif. Woyi mongoni mwa wandru wekao kwatsulala djumwa utanga fikira za ukaya wo mdji watru wende usoni. E mwanamshe watru woyi, woyi nde conseillère wa raru, udjulwa dzina la Salmata Amada, ikao ngudjihundro iho Angers, France, ngufanyo misomo yahe en master 1 ya économétrie. Woyi pvahe ye kalala djumwa utsofikiri e maendeleo usoni yaho mdji wa Dembeni. Yapvo udjimlisa owararu wala, wala nde ma membres de bureau wadjihundrao pvondze, ikao ngwaona poste zambwao Ahlil Mashawir, ha dzina la kimanga ma conseillers. Apvasa inu ngasina mwananyasi Abdallah. Abdallah Djuma Said Abdallah, ikao ngudjihundro yo Turquie, Ukraine plutôt, samahani. Hafanya video wekao hatekeleza makalima ya shi Ukraine, nana makalima ya shikomori. Ngarisao ze samaha waliho ye son ketsushinda ya hadja. Woyi wadjau, woyi siumdjua au siumpara dzina lambwao Capitaine. Hauka woyi, ngaridjuwa amba ukana katsi Komori, sha ngarihisi ukana ngasi pvanu sinaye, hauka ze mbio pia rendao, ye uritrendeya. Ye udjulwa ha dzina la Ansafdine Msamliva, ikao ngudjihundro iho Ulaya Farantsa. Woyi wahe mwananyasi Ben Ali Sudjai, ikao ngudjihundro harumwa entsi ya Andry Rajoelina, iho Mada. Wontsi pia wahimi konyo ndzima ili wari encourager, warambie ukana narende, ba ngwadjo uridunga haina mahala ridjokaya. Woyi wadjau, mwananyasi zuki watru Docteur Hashim, ulio iho Sénégal, yo udjulihanihwa dzina la Swadu, wako mwishiya. Woyi hatimize misomo yahahe, ngufanyo hazi harumwa lapitali ya Sénégal. Woyi wadjau mwananyasi Jawad, ikao ngufanyo misomo yahahe harumwa entsi ya Sénégal. Wontsi pia kwatsulala djumwa ufikirilia ye namna ye Dembeni idjoka uhaya dju. Woyi nde mwananyasi udjulwa ha dzina la Yusri, udjihundro iho Turki. Waye pvahe katsulala. Na udosheleza ukana wanu wafanya ze video zinu. Woyi zuki watru Hashim Said Omar, ngudjihundro Dar es Salaam. Hatsauwa yafanye video inu yaonese uka pvanu tsi mpaka mndru ulo likoli bahi, wala tsi mpaka motro bahi, sha nana ye mazababi, mazuki watru, wadjo udjuwa wadje warangariye riwane bwana inu pvwadzima. Hata mpaka ndayapvo ngamfikiri hama wao ndo wandru wekao washindi wapveha ze video izo. Na wo ngamdjoka tsi ndawo bahi, wandru wadjihundrao pvondze walio ndasi, sha wao ndo wandru washinda wahundra ye furswa ya ufanya ze video zila, waronese ukana muhono mdzima uka ureme kotsi. Hayizo ngebidiyo ritsanganyihe pvwadzima, hauka rambilwa uka l'union fait la force. Donc, ngarimparaoni ha udjipara, ili ridje ritsanganyihe pvwadzima, rifikirilie wo mdji wahatru, haukaya tsi mdru udjoka wangu wa Mitsamihuli yadje yadjuse Dembeni, wala tsi mdru udjoka wangu wa Fumbuni yadje yadjuse Dembeni, wala tsi mdru udjoka wangu wa Mbeni yadje yadjuse Dembeni. Sha yo udjoka udjusa Dembeni, uwo ndami, napvuha Dembeni ho Mrambwani, uwo Abduraouf yapvuha Dembeni ho Mrawadju, eka ritsanganyiha pvwadzima, nde ridjo udjusa ye Dembeni. No wasaya, no wasaya. Hata mpaka ndayapvo, ntsina ukamle, ngamdjo para zuki wangu, secrétaire général wahe mouvement MER, yadje yasane, yapvirilie mbapvi ye namna ye conférence yadjiri, yafanye mna briefing, yaeleze ndrongoo ndro ha ujimlifu yeza riantsi pvanu, nge wakati iyo, haina udjoka na suala, yadje yauzise, ngasi tayari ridjibu haina suala tsoka uyontsi lidjodja pvanu, holiho ramba ukana ngarandzao mpaka Dembeni ihe dju. Mwanama SG, tafadhali urengeze. Kwezi watukufu. wazee wa Margo, mazuki wangu, nana wanashe hatru ikao ridjunga harumwa shiwandza shinu, nikane ze ntosa za kiislamu, nimwambieni assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama nde namna pvo ikao wananyasi pvo ikao wapveya pvanu, wenda na huzonesa, wazonesa ndo hauka ewa mwando hadja na shukra zindji, hadja na namna ya tarehi pvo ikao yapvira ho mdjini hunu, hauka ngaridjuwao yaukana eka ngasi leo yauka ndapvo yaka ngapvo watrende. Iyo ika aula, ndrongoo hama ndizo zifanyishihe, hauka iyo nde source. Hau ngaridjuwao ukana, wo ndo mdzadze waka utsongesa leo, waparihane shama hama nde shinu, ndapvo yaukana pvwapviri mazama pvo ikao yatrende hunu mdjini. Mwanamayi wa pvili, hadja haonesa ze rai zahe, haonesa ze fikira, mshindzi pvo ikao ngizo naye association. Namdjo taradja mumbali, harumwa mpango wahe mwanama pvo ikao nde waonesa nkado wa pvili. Yonese yaukana, hama nde namna pvo ikao yazonesa, ye association inu, kaidja kantsi ha ilmu bahi, sha ikantsi heze janibu pia za hwendesa omdji wa Dembeni usoni. Haukana pvo harumwa ye association, ngapvo mikontsi mindji, ho muoni mwe association iyo, ani ngapvo makungumanyo mendji, olio kungumanyo la unono, hama nde namna pvo ikao zaonesiha, olio kungumanyo la sport, na culture, na développement, na ndrongoo zindji zilo muoni ho, olio kungumanyo. Hindri, rikane Dembeni ya upvamwedja, rikane Dembeni pvo ikao idjo kana picha osoni mwa hayina pvahanu itsokao yontsi. Rikane Dembeni pvo ikao idjo ka représentable, heze janibu pia zahusu ye maendeleo, pvo ikao ngaona ye midji mbali na mbali. Apvenge ntsina ukamle hakuu, sha ntsoka andza nisisimbe mbapvi iyo, nimwambeni yaukana, yapvo sisi ngasi pvanu, hasibabu ndani, nasi karina udjuwa, karina ushinda rendelee usoni hakuu, wetsina ye participation yahanyu, hauka ze fikira zahanyu, izo ngizo muhimu, sha leo tsomwambiani yaukana, hayina pvahanu pvo ikao nde mdjo kandza mriwaswilishe, sisi ngasi tayari, no ili omdji urenge sura ya pvo ikao, nde sura pvo ikao nde yandra yakaya, hau sura pvo ikao ike ndjema hakuu tsena, rahana namna pvo ikao nde yandra yakaya. Apvenge, ngamdjo henda na ukaza namna inu nambe ukana, harumwa toujours, ikao ngataratibisha ondrongoo hama nda zinu, apvo pvopvira mapoto mendji, na karidjadjo hima pvanu rikusudie rifanye poto, sha ridjo kusudia rifanye ndrongoo ndjema, pvo ikao zidjo udjisa, ridjo kusudia rambe makalima mema pvo ikao yamwaswilini ndrongoo harumwa ezifuba zahanyu, apvenge, harumwa eze ndrongoo izo zontsi pia, ngaritekelezao ze samaha zahatru, osoni mwa ze wadjinyi tukufu zahanyu, mrisamihi, hayina poto pvo ikao nde mwaliona pvanu, oliho nde makalima pvo ikao rangu ndo mwando yandisa, hata na udja na pvaha, oliho nde organisation iyo, eka ngapvo mapoto pvo ikao yadjitekeleya pvanu, risamihilwa, hauka pvanu sisi wanadamu na mwanadamu ye ukosa, nasi ngari amini yaukana, oliho nde mahaba yahatru nanyi, ngamdjo risamihi, ha mwiso ngamdjo pvesheleya marahaba, utukufu wahanyu, mwaziya ze ruku zahanyu, mwarantsi malaho matukufu yahanyu, leo usiku wa furaha na ndrongoo zindji pvo ikao nganyinyizo harumwa malahoni, no mzirantsi djeri shakiliane pvwadzima, ili rifanye mahadisi yanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yo. Marahaba mendji, watukufu. Kabla raredjea ala, bese, ngamdjo tsaha samaha, hauka ngapvo mndru namvumbua pvanu, tsivumbua le dzina nayi. Donc, ilo kosa kuu, hauka mi utabiha eka mndru amba Muslim ben Musa, na apvo mi upara Muslim ben Yusuf. Donc, ikao bidi nambe Liya Shurti Saad Swalih Djau, tsamba Saadi Abdu, apvo ngamtsaho ze samaha kwezi. Hayizo, apvasa inu ngaridjo ubuwa emirongozi, hayina ulo na suala tsokao yontsi, yadjohandza yalitekeleze, au hayina ulo na nyasuya, yadjohandza yarinike, ribuwa emilango ngizo ouvert, ngaridjo urenga, ili itsongeze maudu, ike ndzia, ike mlango, rishinde ripvire, hata rifuzu. Nawesheleza ukana ngasina wananyasi wadjihundrao yo Ulaya Farantsani, wapveha risala emakati nda yanu ayo, wademande wafanye ze adhésion zahao harumwa ye mouvement MER, ha ukaya yinu conférence wekao nge diffuséwao en direct, nge onehao harumwa omdji wa Dembeni kamili, rasi rilo hunu ndani, nano walio pvondze. Hayizo kwezi, ngarimweshelezao ni ya ukaya omdjio, hau rambe adhésion yahe association, hama nde namna yaonesiwa ikantsi ha cotisation ya 2500 francs, nana lettre de motivation idjoka ubalia demande d'adhésion. Hata mpaka ndayapvo, ngaridjo ubuwa ye masuala. Hayina ulo na suala, ngudjo tsengelea pvanu yarenge micro, yarongowe. Maître Kitoto. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, monsieur le proviseur wa lycée ya Dembeni. Kwezi fundi wangu, fondateur ikao sumushi mwaku Ahmedu, fundi watru mzimba. Kwezi tengo djitukufu, wanawashe, wanawashe wahatru, ikao na mazuku watru, ikao nganyi pvanu, na ikao ngamdungao harumwa ze ndzia zahe réseaux sociaux. Ndjaka udja pvanu nidje nifanye, nidje nizise suala. Hau ka izambwa pvanu pia, izo ndrongoo ikao rizipanga pvwadzima. Sha tsika udja nionese nyaswiya, hama nde eli mwanashe wangu Muslimu yazionesa. Donc, yahe eshama shinu. Donc, ye association yinu, ha bahati mbi, ikao si udjihundra haku harumwa circonstance hama nda zinu. Donc, inu ripara wo mdji pia, ro wadzadze hatru, ro wababa hatru, wazee wahatru, na wala mazuki watru, wao pia riwapara pvanu, ili ridje rifanye officialisation, rihashirishe eshama omwendeleo wahasho hindri, shifaliki ndrongoo hindri, hau ukana owatrende pvanu wazonesa ndrongoo, waonesa ukana shinu shama shambwao Mouvement MER, waonesa ye zama ikao nde zatrende harumwa wo mdji unu. Donc shinu shama ikao ngashibaliyao shitsanganya yala maendeleo pia ikao yakaufanyiwa ne zama ikao ndo zatrende, watsanganya pvwadzima ili rishinde rende usoni. Halafu le toro mola hangu ikao ndo lo nilo, ndo ukana ibidi ike usiku wa leo inu, usiku dja leo, ike shiwandza shinu shike shidjaya. Wandru wake pvanu waishiye, o watoto wanu wafaliki ndahu. Ngwaona ndrongoo hindri, sha ha bahati mbi, si udjihundra washashi harumwa ndrongoo hama nda zinu, sha karina udécourageha, ngaridjo kazana, hau ukana izo nde zastahiki. Haizo hama nde rinahamba, eka ridjo tsaha rifanya ze tabwidhi zahe historique yaho msomo, hususwa, hau uka shinu shama, hama nde lo watrende wazonesa, ngazidjoka ufanya hazi harumwa le dima, apvo le dima iyo tsi sharti ke mndru yake likoli, ngazidjoka ufanya hazi harumwa fani zindji, ikao katsu tsongesa uka paka uke likoli randzi nde ushinde uke harumwa shama. Sha ngwaparao hayina mndru Mdembeni ikao ngena fikira idjoka uonesa, idjoka hwendesa usoni ila Dembeni ya maudu, ye mndru uwo ngarimparao, ridje rike ndasi naye, yatsange, harumwa mwendeleo waho mdji wa Dembeni, hama nde ile ikao wazee watru, Medali Mzimba, no wasaya ikao watrende, waonesa, ukao waka harumwa msomo, waka harumwa utamaduni, waka harumwa le bundo. Leo inu karamba ngasina pare, ngasina terrain, ngasina, donc, izo zifanyiwa, ngasina ze foyer, izo karidja tsodjuha raziparisa, sho owaritrendeya wafikiri, donc sisi ridja pvasa inu, ridjo handza ricompléter zila ikao kwadjashinda watimizi. Donc tsina ukamle, sha amtsonisa mbapvi ye tarehi yaho msomo, donc uronise ne ila croissance ikao yende haku haku harumwa omdji wahatru. Donc école primaire ya handani ibulwa harumwa omdji wa Dembeni, ibulwa en 1966. 1966 à 1967. Yo ndo wakati ikao ye école primaire ibulwa harumwa omdji wa Dembeni. Nyinyi wanashe watru, ikao ndo mlo pvanu no mridungao, mdo djuwa ye tarehi yaho msomo harumwa omdji unu. Donc en 1966 jusqu'à présent, en 2021, yo maha 50. No harimwa maha 50, eka hayinu mwaha rikauhundra bachelier mdzima, djoka ngasina mabachelier 50 harimwa mdji wa Dembeni. Karidjo tsaha rifanye analyse. Hauka yo maha 55. En 2021, 1966 à 2021. Donc, non, karidjadjo shinda ridjuwe owa mabachelier ya Dembeni, engwa wanga. Donc, apvo ngarilambwao ukana pvwafanywa croissance ikao ika exponentielle yaho msomo wa Dembeni, randzi yo retard nyindji 1966, ye école primaire ikao bula harimwa mdji wa Dembeni. Bahi ye bachelier wa handani waho mdji wa Dembeni, yo porwa Abdourahmane Zoubari, hayihundrwa 1980. 1980, wo ndo mwaha ikao wahundriha bac, ye premier bachelier Mdembeni en 1980. Donc, namwangalie tarehi. Le deuxième bachelier, c'est en 81, yo nde promotion ya docteur Ahmadam Sambiba, en 1981. Izo mndru ngono kazo nyumeni, en 1980, premier bachelier, 81, deuxième bachelier, et en 82, de troisième génération yaho msomo wa Dembeni, c'est docteur Abdou Ahmed. Donc, uwo nde bachelier wa raru, harimwa génération yaho mdji unu. Yapvo ngasi wanga en 2021. Donc, ngasi wendji, karidjadjo shinda rambe kana ye nombre ngo wangapvi. Donc, yo tarehi ya ukana hayini mdzima ndasi, ibidi ke ridjuwe ze hazi ikao, hauka izo hazi zindji zaka ufanyiwa hata pvasa inu ritso ushinda ra dénombrer e mabachelier ngwao wangapvi. Donc, tsika utsaha nionese ka ye shama shinu shifanya hazi pvwanda mwana hadisi. Hauka wakati rilo unu, ngwadjuwao eze nyumba zenshiwao uziku watru Ibrahima Hafidh, hapvasa inu ngaridjuwao o wanadamu waenshi Dembeni engwao wanga. Yo hazi nyindji ikao yafanyiwao. O wanadamu waenshi Dembeni ngwao wanga. Yeze nyumba zibalwao Dembeni ngizo nga. Hauka karidjakana ezisabu izo, karidjakana ze chiffres izo. Donc, washindi, randzi e shama shinu shiono le djuwa, wadjitra hazini ndawo wao, yo hazi ikao yo ufanyiwa wandru ulipvwa mapesa mendji ne daula. Donc, hapvasa inu ngaridjuwao eze nyumba zilalwao Dembeni ngizo nga. Sabu, ngasi nizo, o wanadamu randzi walo na maha 2 hata maha 100, ngariwadjuwao, ngasinao. Donc, kapvatsi hazi nkuu nkuu ya trende hazi. Yo hazi nyindji, usiku watru Ibrahima Hafidh ikao, wo wanashe waho, wende na wifanya. Rende kwezi. Ngamwangaliyao wanashe wahatru, no wanashe watru, walo harumwa upande ula, wala wandisa hazi randzi pvo tasi, ngwao djumwa hufanya analyse, ikao nariwapveshele marahaba hakuu, ila nde département yambwao santé. Donc, département ila, wende na ufanya analyse wadjuwe wo uwade wa palu. O wanadamu walo no uwade, o wafanya analyse nga, Wafanya analyse, wadjo amba wafanya analyse djana. Yo walo no wadi wa pvali ngwao wanga. Yo wandru liba. Yo ngwafanya bure. Ngwarumiyao zana, ikao wo wao ndo wazisahao. Wadjo wadi wa pvali, ye ngwao wanga, mdru yadjo ipvanu mi ne pvali, au ntsina pvali. Wadjuwa ye tension, wo wade wa tension, wapvasa no ndo warenga nvu harumwa entsi. Donc, ngwapvima we tension, wadjuwa, ye tension yahaho isihi. Ye tension yahaho yo normal. Ye tension, donc, izo hazi zindji ikao, na rwashukuriya ukana pvaha haina yontsi hazi ikao ngedjo kawisa leo. Sha, ye hazi iyo ngaromba Mwenyezi Mungu, ya ukana, idja idjo fanyiwa, haini mwezi wa raru, hau haini mwezi wa tsanu, ngedjo angaliwa ni madhwamana ikao walo hosoni hunu, wadjo ndjia haini daho la Dembeni. Haini daho la Dembeni, wopvima ze tension, wangaliya ye ndopvi ulo no wade wa palui, ye ndopvi ulo no wade wa sukari, yapveze yatsuhe haraka, yende lopitali. Donc, kapvatsi hazi nkuu, wo wandru ikao ngwandzao wasaidilwa. Yo nde mana ko ripara wazee wahatru, ripara no wadzadze wahatru, ili wake pvamwe, hauka iyo ngandzo msaada, ezana warumiyao pvala, zila zihulwa ha mapesa. Ezindru wazifanyao pvala piya yala mapesa ikao ndo warumiyao. Donc, apvo rika utsaha rike konyo mwedja, ridjuwe ukana wo unono wahatru, wo kotsufa beyi. Donc, ibidi sisi wasi riutsahe. Donc, wazee wahatru, no wadzadze wahatru, ni mazuki wahatru, rihime, risaidiye ye shama shinu, wadjo udjuwa uka ndziani zila hazi ikao wafadiki wazifanye. Hususwa ndarumwa embawa ya honono. Ngapvo embawa yele dima. Donc, embawa yele dima yo, mwanama Punduza Shikani yaka pvanu sha ngwese ya roha. Donc, yo pvande ikao, ngaritsaho rifanye hazi ndasi nao walimadji. Ridjuwe, engwaona muhutaji hindri, ezo yabidi rifanye ili rishinde riwasaidiye hindri. Hauka pvaha, kapvatsi ONG ikao ngwasaidiyao ndrongoo, wetsina ukana ngapvo association, donc izo association izo, izo association ikao ngwadjoka ufanya hazi pvwadzima neze ONG izo, ndesa wadjo ushinda wahundre mavuna risaidiwa marindi, au risaidiwa mbeu za madjimbi, izo piya ngaridjo ufanya. Wakati ngamdjuwe kwa wakati sha shinu ndrongoo muhimu mwanama Radjabu. Wakati amono ngodjo zine ka wakati ngwendao. Sha namkirazi, ba mushikitifu ka hanyu wakati ridjo upara wandru. Ridje pvanu, ridje rambe ye mihima, ze tabu zila harumwa mdji. Ngaritsungo utunda owandru nda wala wao. Mungu atsoko ko ndziani ho wamba ukana leo djau, leo djau, leo djau. Na rongoa hadji kuu, kayiri rikentsi pvanu hata pvo tasi, mwanama Matine na Islahi, no riambe ze tabu zilio harumwa mdji unu. Ba, rilemewa, rilemewa, namkirazi kwezi. Namkirazi. Donc, ngarimparaoni. Rotsodo mparani. Mtsidje sha rotsodo mparani. Halafu mwaishiya rifu, wefanya ndrongoo mwambe kamdjambilwa tsena. Yo nde problème yeliliyo. Yo nde, zo ndo zisababishao. Remparani kamtsuhudja, wefanya ndrongoo karidjalahwa. Karidjambilwa. Donc, ngarimparaoni, shinu tsi shama sha Ben Ali, shinu tsi shama sha Islahi, shinu shama sha mdji kamili. Mndru yadje yadere, mndru yadje yatsange le funvu lahe, mndru yadje yambe ye maoni yahahe, ili rishinde, omdji unu Dingohi uone le djuwa, omdji unu Dingohi uke sawa ne midji ikao wangenda wa usoni. Ukaba mkazi wangu ukana, mwanama Radjabu, mwanashe wangu, nitsamba ukana wakati uhisa, wakati uhisa. Donc, amdjeka mwanashe wangu mzi, na utasoma hayi katika mle, ba, itakanya. Ewa. Mzuki wangu Radjabu amfikiria manga we na suala. Wadjwandza uluzisa. Assalamu alaikum. Mi ngamina fikira usoni mwa wanama. Ngamshukuriyo yele shama linu, mwando wakuu wakuu, parce que inu panku waifanya. Sha wanama za kule, ngamwesheleze namna inu. Ngami upande wa msomo. Inu wakati ratsanganyiha si hamba de lycée. De lycée, de lycée. Ni pvanu katsuangalia wanama, parce que pvanu wakati sa, ngariwonao ka pvahe liste sa ngenda namna, sha, harumwa maha miraru pvanu, hau nda maha mine, djokiri hata kapvwaka liste, c'est que katsuangalia ya pvontsi. Mi, ifikira hangu mi natodjibu. Parce que pour apvaha pour l'instant, kapvatsi public. Wanazioni public iho ngwe mafitsi. Urudi angalia collège kapvatsi. Wanazioni tsidjiwa ngapvi, iko pvodjuka ukiri pvwake lycée pvwatsina public, pvwatsina collège, ukena ukiri. Mi ngam parole. Wallahi mimi zifikira zinu ngamdjibiwa nizo hakuu hakuu. Mwenyezi Mungu nambarikini, parce que apvapva ngamwono hama ngaridjoka upvwa pvangu. Parce que mazababi hama ndanyi mwadjuha, mwahafiliana ndrongoo hama nda zinu, ngaromba Mungu ridje rimwangarie. Sha, ndo mi nadjodjibiwa, narangalie za kweli. Wadjihu, umusi, rende rangalie wo kweli public ula, randise pvontsi, renene ma intello, renene walwana, wadjodjuwa na mémoire, mémoire ndjema. Heni yadjuha hapvaha, katsushinda ngutsoroha likoli, enda kwatsuhangaliwa. Ngutsoroha likoli, harudi hamdevi, upare nyuma, basi. Ukoleji kapvatsi wa, na wode ndo kwasi wendji, presque mazababi ngo walevi wa ndo ndziani, na ubidi wasome ukoleji. Afuna rangalie za kweli, ika ngarandzao we lycée, kayi, rangalie ze école publique, ne collège, nde ridjoshinda rikane msomo mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji, zuki wangu Rajabu. Ngamdjosa niwendjeze mbapvi yapvo, raha wedja kamndru wa usa suala, kangapvo suala la saya. Ndo uka mfikiri hama rionesa ndroka ye mouvement MEER ikantsi ha département nne. Ngapvo département ya enseignement, culture, jeunesse et sport. Ngapvo département ya santé, ngapvo département ya économie, environnement, ngapvo département ya nouvelles technologies, information et communication. Opvanu nakandza nidjibu zuki wangu Rajabu ndo uka eka ramba département ya enseignement, yapvo karidjamba département ya lycée. Sha ramba enseignement. Apvo ka mouvement MEER rihimi pvanu, ramba ukana ngasina département ya enseignement. Eka ramba enseignement yapvo wo msomo. Ketsina wa shioni, ketsina wa likoli, ketsina wa pvontsi, ketsina wa pvo dju, eka ramba msomo yapvo wo msomo. Hayizo, ngamdjosa nihudjibu ukana hindri, ye mouvement MEER kwatsi tengwe mbidi wamba ukana ngwaona département ya enseignement. Wo weza wahantsi pvanu, wo msomo wa Dembeni, uhe dju. Apvo ngaridjuwa ka kuona uporoshinda uhe dju, eka randisa pvo dju. Ngaridjo andisa pvontsi, uheya pvo dju. Yapvo utsikane harara. Ngamdjo subutu niwambe tsena ka utsikane harara, hauka ze mbio izo, izo nde ze mbio rendao. Nami ngamdjo tramna mbuku niwambe ukana, idjoka ndjema, yeka hudja, utsambe namfanye, hudja warangaria mkana baraka, mambo djoshinda. Hayizo, wakati usa usongo, ngaridjo upara wananyasi wa département ya santé, wadje wadjimlise ye hazi ikao wakanayo, randzi ndo pvo tasi, hata mpaka ndapvaha, waonese mbapvi ye namna ye hazi yapvira uhusu ye dépistage yahe sida ne MST, nana ye paludisme, watsina udiwaza yeze prise de tension. Ani ompimo waheze tension zaho wakazi. Hayizo ngamdjo para mwanama trésorier général yadje yarinike ye bilan. Sha pvanu ngamdjo para ha dzina la chef wa département ya santé. Yadje yarinike bilan yahe hazi ye namna yafanyishiha usiku wa leo. Mwanama chef wa département. Tengwe djitukufu, assalamu alaikum. Usiku mtukufu wa madaunu, ritsaua sisi département ya santé rifanye hazi nkuu hunu mdjini. Na ndo ufanyisa eze test za palu, ne test ya sida, ne test yahe tension. Halafu wo upande wa tension hunu mdjini, rishindi rifanya wanadamu 36 ye test iyo ho wakati ikao rika nao. Halafu, harumwa wandru wao, riparisa ukana watsanu ndo wakana tension yaka hadju, na mdzima ikao ye tension yahahe ika hambwani hakuu. Yapvo harumwa wandru wanu ikao tsiwavumbua, yapvo ngaridjo amba ukana waka harumwa problème ya tension. Halafu, harumwa wao pia, riparisa ukana wandru 30 ndo wandru ikao ye tension zahao zika normal, kawadjakana problème. En fonction ya pourcentage, ngaridjo amba ukana riparisa 13,8% yaho wandru ikao ye tension yahao ika hadju. Riparisa 2,7% yaho wandru ikao ye tension yahao isi hambwani. Na 83,5% yaho wandru ikao waka normal. Upande wa paludisme kwezi, hunu mdjini riteste wandru 35. Ikao, alhamdulillahi, riwaparisa ukana ngwao négatif, c'est-à-dire kwatsina palu, kapvatsi palu hunu mdjini. Upande wahe sida, alhamdulillahi, tsena rishindi rifanya wanadamu 36, riwaparisa ukana kapvatsi wade wa sida. Yapvo iyo nde namna ye hazi ya leo raifanya, ngaromba Mwenyezi Mungu, eka Mngu apvendze, ye hazi inu rifanye usiku wa saya tsena, rijimlise ye statistique yahatru. Mana kanda udjua rifanye statistique complet. Mana inu mbapvi ntiti rafanya usiku wa leo. Mana ushinda rifanye statistique complet, ngasina besoin rifanye, ridjuwe ukana ye wanadamu wa hunu mdjini ngwao wanga, ye rifanya test inga, sha sisi ridjilimite bahi harumwa zone spéciale. Sha ngapvo zone ikao ngaridjashinda rahenda. Yapvo, wassalamu alaikum, ngaridjo onana wakati wa saya tsena. Assalamu alaikum. Marahaba mendji trésorier, chef wa département ya santé. Hayizo, nde rikazao ukifu ye conférence. Taarifa, ngariparao wakazi wa Dembeni, ya ukaya ngapvo journée ikao yo historique, be ngwao wendji kwatsushinda wairangua, na nde le 21 mai. Donc, ye mouvement MEER wa prévoyé wadje wa organiser journée, hata mpaka ndapvaha karidja décider ze activités zidjoka ufanyishiha zontsi pia. Sha ndo tsokaya ngari mu invité oni, uka le 21 mai, ka Mwenyezi Mungu apvendze, ngaridjo ucélébrer fête historique, wekao ngiyo mengoni mweze histoire za wo mdji mtukufu wa Dembeni. وأقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.